bagong motor, boss. Motor di bangka. Biduan mo rin mga boss. Sus, mingawa, oy. Oy, pasahero. Da. Patay pamawa na eh. Agay! Sana naman eh, oy. May motor dali, may turno. Boss, palinggi ka? Alingki ko, masayro de ka? Ali, boss. Doon lang nag-isaha para masiting ta. Asa magturno rin? Itong nagpalingkik ito. Boss, palinggi ka? Isa na lang yung kulang para mularga na ta. Oh boss, palingkik ko boss. Asa yung motor? Boss, bitaw boss. Asa yung motor boss? Ano yung bagong motor, boss? Motor di bangka. Ano ang bagong motor mo? Usa man ang klase boss na motor di bangka man na. Naaman na pangdagat boss. Bitaw boss. Di ko na pasayaruan boss. Pagdagat mo na boss. Biduan mo rin mga boss. Huwag kang magpalingkik boss. Dili mo ni binuang, boss. Tanawa. Namay kwan, boss, oh. Unibila. Napay kambyada. Napay brake. Unsa? Boss. Unsa pa inyong gipaabot, boss? Sakay na.